Tuh, gitu. Béh, Bapak. Béh, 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 suksma. Oh. Ini tompel, kapare wis siap. Ampun, telokin bunga. Wah, untuk itu gamelan angklung. Swastiastu, guru sareng sami, di kena, ida, nabe, guru, ampura, nggih, terus bungah lamun ida. Nggih, titiang sampun, ampun. Terus titiang ida, nabe sareng sami, nggih. Telang kalah, Bos, nggih. Ya ampura, ida. Nggih, sakétan ungah, ida. Kok nuntung Dedi? Tuh, gitu. Ya, Anda berhak mendapatkan voucher bebas di Jaya Kerti Supermarket. Ah! Oh, tumben. Tumben niki da sareng sami wénten karya niki, asane ampun pakaian potrese memantra. Wong, wong, wong. Mangkin pun repot san dadi mangku mesuweb. Muput mesuweb yen positif lantas sing kayang keluarga positif. Bisa kayang banten isolasi. Iraga berpikir untung niki sampun uling pidan tiang lewat lerang niki. Eh, ya madué jerone. Wah, prada mededel. Lah kayang lampu merah baler ning prada. Sing ada nak ngalih mirip niki gitu. Akhirnya wénten mangkin luar biasa suksma ring penglingsir titiang, penglingsir pasek sareng sami. Tetep iraga guyub ring semeton anggon dasar bakti ring inggih Ida Betara Kawitan. Luar biasa. Jaga baya, selong-selong asal buat tepuk tangan, be kotake mabagi. Asal ngenukang tepuk tangan nih, busan apa guru apa. Jaga baya, cok, cok ya, cok ya, cok ya. Asal nuk berarti konen neken kotak. Woi! Kalau niki anggon bantang luar biasa nyanggra rahina, Bi. Wih, mangkin ujan-ujan sampun. Anak hewa nyatuang gumine mangkin tuh. Mas Lugra titiang penglingsir sareng sami, titiang di betén, titiang di duur, ampura pisan. Misi ujan, pang maciri, kone gumine genah, numpak lok sinawi, asal makarya misi ujan, luwung. Karena nika prinsip iraga biasanya ngalih yén. Malah konsep Sad Kertih di Bali ada konsep nyegara gunung uling di pasih, ya meneh ke gunung, ulung di gunung, kampung ajak danune, ada konsep Danu Kertih, yé. Nah, hidupnya kali yé. Makanya nih meyeh maluan nak luh meyeh. Karena luh artinya yeh, nak mula luh artinya yeh. Makanya luh, luh atau luh itu yeh. Yeh uling di gunung ketemu ngajak yeh di pasih, luh ketemu luh dadi luh-luhan, makelo-makelo dadi loloan. Yeh, makanya kok mene-mene beten cek yeh. Asal boy, ampura napi ampura bisa. Ampura napi ampura. Tetep semangat dulu, keren. Asal nih maju cek pasti meyeh. Makanya itu macam-macam ya pasek bisa-bisa yeh, ya kan? Ih, iraga nak jujur mémé betén bapa beduur, ibu pertiwi bapa akasa. Apa ngadepang yeh? Duk tan ana paran-paran nura tanah nura langit, pidan sing ada tanah sing ada langit. Yeh, cerit. Ulian cahane ning, coba lekat dadi cening. Cahane ning. Makanya ada kehidupan, muncullah kehidupan dari alam itu. Makanya yeh alih di sisi, oh yeh, di tengah kamar kita masuk, oh yeh, yeh. Di sisi ujan, wah, apa ngadepang tanah ajak langitnya ujan, di kamarnya masih ujan. Ujan. Bukan patuh yéh. Apa nak ada tujuan iragané ngalih yéh. Ai sumur sing man yéh, sing madan sumur, bambang ada. Oh. Aturang bakti linggih Betara pamuput tirta. Asalné yéh. Oh, kena yéh ya. Ajeng, nas ajengan yén sing man yéh, man jek sing ngidang ujang seleputan. Yéh alih. Tepuk di paling kalau sing tepuk yéh. Kira jani yéh, payu ngigel. Kayang bulan pitung dina kan malih mriki. Oh, jani nih. Nah, kan penglantur yadnya nih kan. Ini jangan kan api yang lengkap mangkin. Lekontong masih niki lengkap. Topéng, wayang, bondrés, angklung, kayang kremasi lah. Nah, yén masalah gratis tuh, ilang hitungan malu. Nah, pada-pada. Nah, kalau yang jadi cerik-ceriknya, wah, ajaknya jadi kéweh. Libur panjang. Satu setengah tahun ampun iki kopi dia ganti ulang tahun tuh. Kopi dia ulang tahun tuh. Asli kuni kopi dia niku semeton pasar. Asli nih. Ulin biangan kake. Karena patut sudah jadi iki kasus. Sing ada nak ngajegang bin penglingsiré konsep iraga dini ngamong gumi, napi ciri ngamong gumi, ngamong pepatan catus pata ciri iraga ngisi gumi. Situs nih. Ngisi gumi pidan sing ada yang lanturan oton pegat, palas. Belas angin, belas kau tadi, pasak kesebelasan. Belas angin, belas, makanya suwun belas-belasan. Tetepang iraga menyama. Ini terus ada makta gepokan terus, terus, terus. Segeh, purane eskalator pernah jamin. Ané paling kéweh kan ibu-ibu, ané mekabet, ini menék, tukangan kéweh. Lén kurenan tiangé, kurenan tiangé pait menék, kat dua. Di mulihné ulungang udah terus mulih. Nah, kéweh jaman jani no. Makanya iraga yén sing iraga beneh, pada iraga ngomongang bakti, nak kéweh. Jaman jani jujur. Iraga niki nak kéweh jaman jani napi kopi niki nak sing memandang yang sakti, dua, jek keneng. Yang semalu kopi. Yang konden terkenal kopi ini yang covid, yang perwakilan pasar covid semalu. Di rumah sakit, angkiané bedini, sang suratmu berau. Ini nih, oh, yang covid itu. Oh gitu, ngoyong ini malu. Yén covid mati, yén lah, mun di suargan minum isolasi kan, karena hidup. Bukan mati, bukan tuh. Pedalem masih gitu-gitu, pedalem. Ayo, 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 ayo. Ini gitu. Makanya tiang semalu covid tuh, zaman covid tuh serem. Makanya tiang bawa covid, bang bisa nyatuang covid, kéngkén covid itu. Dia lagi seger-seger bisa covid. Gara-gara suék. Katen ben ané lemen juang itu. Terus nganggé daun bingin, selepangan di sungai, serok, tuli-tuli song jungo kanti song jit pedas. Tunggu hasilnya, Pak, 3 hari, 3 hari ngantosan hasil. Misalnya jangan lo rumah itu, diabetes, isolasi, aliang duasa ke griya. Takenang jak kakiang, banding ngabénang malu. Men diabetes harus cuci darah, isolasi 14 hari, itu kan bangke semalu tuh. Tinggal ngamprak tiket ke suargan kan. Banding ninas itu bunga langsung ke Lempuyang tuh. Gua banding nyetok gitu di rumah, tuh pasti mati tuh 14 hari cuci darah, buang. Cuci otak keluarganya. Bapak yang masih malu gitu. Kapan ke rumah sakit dengan asma dah. Pidan sing kén covid. Makanya covid itu penyakit ganti nama tuh. Asma hilang, covid. Gagal ginjal, covid. Ginjal. Ajak ke rumah sakit, ini harus tunggu dulu hasilnya 3 hari baru keluar. Bangke nanang saya, ini prosedurnya, Pak. Ané ngemang penjelasan tuh, mangku lanang, ané mau brongkos. Putih-putih kukut tuh. Terus astronot, suruh ngalap nyawan, tepuk. Mau periksa jam 10 semengan, bapaknya jam 4 sore, bu pegat angkian. Ngajak mulih, ngajak mulih kan berepot, misi protokol. Ngajak mulih tuh, ucok langsung meringkes rumah di rumah jange, tahu nang lanus, berangkat. Manis, manis semengan abena. Sore gua langsung munggah di Rong Telu. Nge R3. Rong Telu ngalih Kemulan, ronyo tujuan hidup nak Bali itu tuh Kemulan. Kemulan lah, ronyo ya. Bin telune mara teka tukang swab, ngapa hasil nanange positif. Bapaknya positif niki. Nggih, punapi mangkin isolasi. Nika nak kemulan tang isolasi. Kayang taksu, kayang pengerurah isolasi tu. Makanya nak kéweh nyatuang Covid ini banyak merubah apa yang harus kita lihat dari proses Covid niki. Protokol kesehatan. Napi? Cuci tangan. Jangan mengambil hal yang belum tentu menjadi milik kita. Pakai masker, jangan berbicara yang bukan kita ketahui sama sekali. Jaga jarak, jangan mengambil alih fungsi yang bukan fungsi kita, dan jauhi kerumunan. Suud surya siu, tetepang iraga manyama, guyub ring semeton, bakti ring semeton. Punya asan serem, ampun serem nih itu. Nah, kayak kidik-kidik kénten lah, jadi itu lunga satu paket gitu ya. Yang topéng itu enggak. Memang dong mak kecil, kénten itu betara gitu. Wong, jangan ya penuburan ya kaki udah repot. Ning layak mau pang ada ajak di jalan kota, bel, ada apa? Gamel, Pak, gamel. Gamel, gamel biasa. Wih, umur muda-muda menabuh belakang, punya sujénan dong. Nah, gamel, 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 gamel. Jangan, jangan, aku mau mikirin. Mal. Léak. Om Swastiastu. Duga titiang sané dahat suciang titiang nunas sampura titiang niki. Nglingsir titiang makasamai. Makasamai, makasami. Makasamai. Ané malinggih sugra tiang ampura. Ibu-ibu, nih mara ada ibu-ibu keluarga besar. Ajak liu. Sing ada berat. Punya molah-molah ajak dinya kedék ngikik. Nyak cara. Oh, ngikik kedék beténé prit, prit, prit. Saru jana jak kencah. Belus gitu. Angkala pelajit masih ngomong nggih. Nggih. Diajeng daun makejang penglingsir. Anak lingsir. Awak pancing. Ah, apa awak ni anak? Apa atur si marono? Bikin. Pelajin bahwa tadi lemo tu pelajin betelu keteng raga ni madan munyi, ada ni madan raos, ada ni madan tutur, ada ni madan munyi. Munyi. Yang munyi tu persis rendut ulah pesu tu ada munyi. Yang raos nganggon wiwéka, wiwéka kan ketekné telu di otak. Ada di mana? Ada wiwéka, ada cita. Begitu. Tu ketekné wiwéka, anggon pang bisa dinawané bener belih. Petek otaké malu gitu. Maksudnya gini. Wiwéka. Wiwéka, pelajin wong nganggon di mana wiwéka, cén bener, cén belih, cén patut orang, cén sing patut orang, tu pelajin boy. Oh, begitu. Pelajin boy, sudah ada tutur dasar, sastra. Dah awak ko ngomong ni penglingsir, penglingsir kada nak blok-blok ni nak wikan-wikan. Ya, karena wikan mau pinunas itu, nak bik, katiang sareng sami yang wénten lunga, wénten muput, paket titiang. Lu gitu ah, boy. Aja lingsir kada lagi gitu. Yang wénten tunas tu. Ula-ula wénten tu. Ini ban gedé kan, ini ban gedé kan. Nah, kalau kita sugro, dah tua pura, titiang niki nak bebutan, niki sami ampun, oh, tahan, niki. Yang bebutan. Raga. Raga bebutan. Di bebutan. Di ukur manusa apa to? Déwa iya, manusa iya, buta iya. Di kalan sing bisa ngaba iban, di buta di. Di kalan si bingung dadi anu manusa di. Konden karuan. Adi gitu ni. Boy, lo rumah cange gedé, gedé-gedé wertu, buta ya biasa aja berjalan. Sing! Buta! Sing nawang buta nenek. Buta nenek. Buta buta. Apa tuh? Oh, cereci jenang itu. Oh, bungut itu. Lajin bone dini kene to. Oh, pura. Dadi pasek gel-gel. Dicu cing alih pura pang luwih ning kene cang kaden cang istana, eh. Istana itu Betara, Bu. Sing. Au. Itu istana itu kawitan nih kene. Artine cang kesian Dewa Ratu kene nang ngene madan. Ne ada nemu Widi Widana tawang iki. Inggih to. Nglinggihang Ida Sang Hyang Widi, ngarcana linggih Ida Sang Hyang Widi. Pang jeg seken-seken, pang raga muspa pang demen. Anak ane mai kal ngatur ayah pati pang demen. Oh. Ane kal ngatur ayah pang demen. Ane dot melali ge nepuk bedemen. Itu nang ayan. Nak bisi kene itu kantor kas pembantu berdua. Cabang pembantu, deposito, kredit, dan tabungan karma gitu. Nah, kalau pelajaran bagi hidup di alih kemana duit, tenggal orang kawin duit tadi ini dasar tawang iki. Iya. Né pun madan kawin to. Né pura dadi yang gedé to meni. Oh, pura dadi kawin to. Oh, yén bedelod dong, maksudnya pura delod tadi. Tadi pura delod ki maksudnya. Mereka dadi delod itu ya to. Pura. Wah, lu mesti nawang dadi né. Dadi to gedéan ke sanggah gedé, dadi badané. Oh, sanggah super besar. Sing keto jelema. Oh, lajin mesti angkala kene nan luwih ne to. Dijo tingali penonton kene iki. Nggih. Ajak mone liun penonton to dini tengah pecalang. Dijo tingali penonton lebihan pecalang mane kene pembalih. Cek mulo ni sebenar perkumpulan pecalang sebenar. Li jaga bayu dulang mangat suruh Bali kumpul. Nah, nah, betawa. Cuma ci mayatnya ajak lu. Keluarga ajak lu, pecalang ajak lu. Gila. Eh, lu mesti gedé. Ini mau biasa ngelawan pecalang, cuma aja konyang pecalang aja lawannya. Yen pakai aja yang break-break. Tanggal ya kerauh cuma aja pecalang itu bisa mental di dia ya. Ning kerauh karuan gedé ada ibu-ibu pada karuan gedé. Yo, gitu. Yo, gitu. Jadi break-break, Pak. Ini kan gedé-gedé ini lu, wong. Yen cuma aja lebih berat pecalang. Masa? Pecalang aja nenem ini. Ke nenem? Mana ada kerauh saya repot tuh. Eh, Bang, dia kerauh minyak kenyal kerauh mat. Itu gizi semakin menjadi-jadi. Cuma capek, oh, sira rauh, aduh. sing masaut-masaut, tepin paling mulih. Dia sadar ke didiané. Oh, didiané? Iya. Tapi yén kéto jero mangku répot. Angkala cang ada, tapi ngomong-ngomong jero mangku, ampura niki nggih. Cang asal pun ngomong jero mangku, cang inget kejadian dajan umah cang. Iya, kan dajan umah. Apa jero mangku jumah cang nak sing nemet sing pian metlahna, kan? Oh iya, iya, pidan nak mula kéto. Adi dan mula kéto. Betén né di pusat ngunang né Kluwung Geni, Kluwung Pertiwi, Kluwung Geni, dhuwur dia kéné Kluwung Geni, betén Kluwung Pertiwi, makanya ngalih bayun tanah. Oh, kéto? Pidan nak sawet sing ada. Udangé udang brongkos. Ini mau brongkos pidan megamahan, pidan meset. Cara nak buruh. Kuda dari Kluwung Geni. Konsep seni nak seni zaman pidan tradisi apa seni nak kéto muncul. Oh, berarti dini saya mau belatung cara jani né. Sing. Oh, cuma kangku coba kéto. Kangku pagar ada. Dajan umah cang jadi itu. Oh, dajan umah kan mangku pagar. Oh. Lo rumah cang kan mangku témbok. Ya gauk kan hasilnya kan ada mula kéto nggak? Oh, gitu. Ya pidan nang ada alu-alu lekat di samping pagar adané mangku pagar. Alu-alu pidan meceplos ya tonel ke rumah sakit, bos sakit yang lekat adané ceplos. Lo dajan umah. Makelo sing lekat adané sué. Makelo sing kedang jalan adané lemet. Nah, alu-alu kayak Lo rumah cangé ada gitu. Iya. Méméné kan belin. Oh. Bulan begitu nyakit, aduh. Bener, bener, bener. Ajak ke rumah sakit sana. Oh. Begitu langsung lekat cewek. Oh, iya, bener. Di Wayan Puspawangi ada. Bener masalahnya ya. Sing ada masalah normal ya. Oh, dia masalah. Nah, kalau gitu, Kak, mangku pagar nang mecelana sing kaén, nang mekamen kéné kan. Jadi pas nang jumah kan antara kayak mengguyang mangku. Iya. Nang metabah, nang ngayap. Jadi pas bedur tabah. Nang ngayap gitu, uli di Batubulan. Ah, dah, pelangkan, pelangkan. Oh, pelangkan. Mesti pelangdut, pelangkan, pelangkan tiga sing misi. Nak bolong-bolong pelangkan itu penegak sing mecelana. Jadi ngayap ini. Oh, mesti kejat-kejat gitu, ragu. Siapa? Adi kejat, kangku, dados kénten kejat-kejat pisang ke Rauh sing. Kéné lah kan. Bel, Bel, jemaah siapa, Bel? Jemaah siapa? Jemaahnya siap. Ini cuma aku, sing, siap nih, sing, siap nih, emang siap nih. Terus kéné, oh, nggih, nggih, Bel, jemaahnya siap belum? Iki kangku, sing, siap nih, sing, siap nih, emang siap nih. Oh, terus kéné, oh, kéné. Siap napi niki? Ternyata di betén pelangkan ada siap ini. Tol. Tol. Berarti uling tuni belimbing ke angku botol. Ini mangku. Meh. Gitu siap. Makanya tadi gitu. Segeh. Tadi gitu nih. Depang. Oh, cuma sih ini bener? Pelangkané. Oh, berarti saya ngidang siap celep. Celep, cuman ada masih kendala kan. Kendala yang kan? Sedang negak mangku cuma. Main kan? Kan tiga sing misi. Hah? Gak begini mesti lo. Ada apa di samping? Oh. Hah? Oh, iki melinggih gitu. Oh, nggih, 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 gitu. Negak ke samping nih. Mau ada gitu? Mangku mengkén ngantep gitu. Oh, tiang pamit dulu ke mangku. Ngoyong, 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 ngoyong. Oh, ngoyong. Ngoyong. Pelangkan jenik ajak telu nongol. Sing kencap lah. Masih kencap. Di pas tuh mirip bolong nih medal kéné nih. Kan piak kalah. Hah? Piak ne bangun lantas kan cikup kalah. Hah? Sedang ngeleneng. Gitu dong. Tadi nak kerawan kengken kak mecepit. Parah. Makanya orang kita ada kejadian, kalau ada kejadian. Hah? Batu Rai lah. Baterai. Baterai ganti, mic ganti, mic. Mic kan, mic kan ganti. Oh, kalau kéné nak luwih né nomi suksema aja titiang. Sampun polih galah ngaturang ayah titiang. Suksema ring panglingsir niki sané sampun rauh, rahinané mangkin, tatkala niki ulama minab rauh niki. Oh. Guru pasek, ketua sebali. Oh, gitu. Pak Guru. Nggih, nggih, nggih. Pastor. Terus, terus. Nggih, durung. Oh, nah, anu kan iki mau. Marang ngidupang lepre kan. Pas tiang kesiap-kesiap tiang. Nggih, nggih, nggih. Durus, durus. Durus, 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 nggih. Mangda antar PT Wong. Ampunang mesami aja ke Medas, sing ada mau balik tiang ini. Dan burung lagi ampun. Pangyang iki. Angkala kéné nak mayadnya ngap. Nggih. Angkala raga dasar yadnya, yadnya tulus las karya. Nggih. Angkala orang Agung nikanang upakara, yan tan tulus ikanang idep, yata kinaran kueh rimin tan tinolih. Artiné? Liu raga nglaksanang yadnya gedé-gedé ida banten yan sing madasar nah, ah, suci nirmala. Ya, suci nirmala, mapala juga ya, apan manah iking pradana. Nah, kalau ditu tulus rane madan keneh ngalih, pang sing ada madan kueh rimin tan tinolih, gedé ngelah prabia banten kéwala sing ada pikenohné payu mentungan di pempatan. Pocol dadi. Pocol dadi, nah, angkala raga né kénkén unteng. Inggih. Jani raga nawang né madan kawin, nawang né madan kulit, nawang né madan tongos dadi. Apa unteng? Apa? Raga to né penting kénkén, bukan di satua. Bukan. Sing di bibih angkala ampura tiang mabina nengok. Soroh melihat tapi kénkén. Dia di soroh to jadi bibih, dija jah. Dija. Di keneh. Yén ngidang rasang malu, yén bo raga ngidang rasang, linggih ngida di paban. Di paban. Bo raga ngidang linggih ida di paban, atur ayat bakti raga. Yén raga ngelah kebisan nyampat, nyampat raga. Yén raga ngelah kebisan madan ngigel, ngigel raga. Yén bisa raga megamel. Megamel, megamel raga. Bisa raga né madan ngayah, ané madan dadi pecalang, pecalang raga. Konyong lah tukang. Oh, anggon dasar, oh. Anggon ditu set bibih anggon matimpal. Bibih anggon matimpal, keneh anggon ngrasang. Ngrasang, dini anggon melinggihan. Angkel nak jani liu nak kéto nawang kawin to, kalau wah tiang kon soroh kéné tiang, kalau tangkil ke kawin to mesti deh. Muspa sing taén, ngatur ngayah sing taén. Kalau cepat tiang paling anu cek dong. Cang lah nyawa gitu. Masa? Oh, cang kéné, cang kéné, tapi ajak ngatur dana Buddha sing taén. Soroh kéné to. Soroh apa dah? Apa dana Soroh timpal hantu dah to. Apa dong? Dedemit. Makanya raga ditu undang nih. Angkala raga nak penting je nawang né madan kulit. Kulit? Karena raga pang nawang wit nyet. Mulih niki ijo. Ah, mapan pidan benar raga mati apa anggon mungkus? Apa? Angkala ada madan kajang. Kajang. Kajang kawitan. Angkala dua, ada kajang sari, ada kajang kawitan. Lu. Tadi telu di dua ya. Lu. Tadi telu. Kajang sari, kajang kawitan, kajang banjar. Tadi kajang banjar? Sing ada banjar ngajang sing ngidang. Jani lén ada kajang baru, Ben. Apa, Ben? Kajang ambulan. Makanya itu penting raga nawang di madan kawitan. Yén cang bo nawang kawitan nyaman, ci bo nawang kawitan. Ih, sopir mai? Iya. Seger mai yo. Soroh pasak kedelapan. Pasak apa? Pasak Tommy. Jawa, haji dia ada pasak Tommy. Kadang di pasak Tommy kan dapat tegul. Oh, tegul ada. Iya. Tadi besuk gedé jadi. Cinta gedé kan dong. Iya, cang. Cang ngortang pasak Tommy, dia jadi besuk. Itu mah ya. Mah iya nih. Pasak Tommy. Ah, gimana lengah nih, besuk. Nah, ini. Sini ngurin besuk. Konén bener nih. Saya tuh, saya ngonci. Mak, ini. Saya sengaja ngonci, dia jadi besuk. Coba ada besuk juga, coba. Iya. Tapi mai itu pedakon. Iya, dakon. Mana itu nyén dia udah besuk. Coba ada yang besuk-besuk, nyén nggak ngurin. Itu sing masalahnya cang nu ngorta ya dua, cang di besuk. Ah. Nyén sing udah besuk. Coba nyén yang besuk. Adi cang dakon dia. Iya, dakon. Ipan dia nak dakon, eh. Ini dakon nih, boy. Maksudnya? Nih, nih. Nih, nih gimana? Nah, nih, nih. Maksudnya, cang sing ada, saya mengeluh ke ci dunia. Udah ngeluh, ci cang, cang wani. Tapi wani, ini maksud cang sing ada mengeluh, kan? Ada bahasa cang wani, cang wani, nih. Cang sing ada ngibuk, ci. Cang wani, udah ngibuk, ci, cang bapak. Wani, bapak. Gini bahasa Indonesia, Bang. Udah. Saya tidak ada mememenkan kamu. Kok mememenkan? Ngeluh. Cang sing ada nyatuan, dia ci besuk. Bukan si orang sopir, sopir, sopir. Iya, ngorta. Mara ngortang sopir, motor, sing ada ngorin pet, besuk. Besuk, iya, betul. Ada ngorin. Sing, apa? Seplan, seplan aja, Mai. Seplan, seplan, sepan, sepan, ah. Ada, boy. Sepan, sepan, sepan. Ayo, ci pelajin, ini nak ada gamel. Saja nak pelatihan. Dijo ci ngalih sekegong pang maci ni ada ni. Sekegong. Apa? Sekangkung. Ah. Yé, gedé, baru itu dia menggantung apa dah ni? Dia menggantung apa dah ni? Gong dong. Ini gong. Gong. Coba ini, ini, gong, ini gong. Gir, kita mau nanya sih, gong. Ini mahal. Ini, ini, ini. Oh, berarti mani ke Blahbatuh, cang meli gir gitu. Ini masih ngomong. Hah? Coba ini ngomong, cing, cing, dia ke Blahbatuh. Meli gir gitu, cing. adané. Yé, sing memang kompang. Apa? Aduh, aduh, aduh. Endi gunggung iki sing nyung-nyung. Nyinggung. Nyinggung, aduh. Né adané angklung. Angklung. Gong angklung. Sing. Misi gong dong. Sing dah angklung dong bawa sih lu. Masih sing ngerti apa istilahné gong lu mereka. Né madan gamelan rugi. Tapi gamelan rugi. Munjun kendangé tak untung, tak untung, untung, tak untung gamelan rugi. Wah. Asal boné gedé lacur. Wah. Asal ke? Makanya nak mati deh kan, dia lacur tuh, gamelan angklung kan lacur. Oh. Kita untung, tak untung, untung, tak untung, tak untung, untung, tak untung, rugi, tak untung, untung. Iya, nya masih milu. Nilai beberik merekak. Nah, kreatif ada aja. Sing kreatif kok. Itu nih kenapa kreasi ya, kan? Yang kena angklung, kena jadi. Bah, ada perpaduan, ada lagi. Ada. Perpaduan, bojog. Ini madan kendang kulik. Ada. Ini nyamang. Kendang. Coba kedengar. Pengaput nih kulit. Sing pengaput nih. Apa? Lagu. Inggih. Kendangku kulit lembu, lagu kundangku pengaput kulit. Sing ada lagu itu jelas. Ke gending dangdut dan nih, yang di angklung biasanya nganggo kendang. Tak, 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 tak. Iya, iya. Nak meni idup nu mabisi, nyén kadén ngisi tuh. Ya tuh, nyén ngoto di mik. Cang né benyah, cang. Nyén né ngotang jelék-jelék masuk mik. Jero, mik pada menunggu jero. Dan nyah hatiné ada sekan topéng gitu. Oke. Ya topéng perlu, wah, apa bedemen ada tangan mik ni baru luwih. Menjelep dia ke tengah mik ni saja. Kata moné noké sing bak kopi, sing bak. Padahal dia makan. Ya, jadi ini gitu, ya. Nggih, nggih. Nyén, kan? Nggih. Nyén, nyén. Oh, mana, mana? Nyén, kan? Oh, nah. Nyén, nyén. Nyén, sampai cari dia. Cicing. Nah, kali ini ada gamelan, ini gamelan. Oh, kayaknya gamelan tuh. Apa, apa kayaknya? Hah? Ini kemana? Di kamar sini, ini maksudnya apa gamelan angklung ada? Ini sekolah ini dah, ya Allah, kalau jangan lagi. Bener sih, kira gamelan. Kira gamelan cangé. Di kamar sini, ini maksudnya ini bijak ke gamelan kan, Cik? Ini bener apa gamelan cangé? Cik, apa gamelan, Mai? Cik, jangan. Bener sih, nak kira gamelan. Itu bener, bener, bener. Sing kain gamelan, kainnya tabuh. Kain gamelan. Kadang Cina masih gaheng ya, ada tabuh. Tabuhan ada. Nah, di magapan ada bungut tu babalih ya. Bungut tu babalih. Ngenya, ngengongnya. Aduh, Bapak, dong magambel, Bapak. Ngisi panggul ke jam benyek. Lemet gedé bayu pakai. Apa, Mas? Penglingsir tu angon tokoh. Sing ada lingsir-lingsir, nah, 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 tadi kali dipancing. Bener, mula né para cageman né tempat guna né. Ika tinggal lipit penabuh, tukang suling munya moko-moko. Mau tawang angin né gedé. Kompresor. Yé, apa kabar? Yé, bo, kan mani gambar raga, eh? Oh, gitu ya. Jatnya botak. Es. Es. Ah, goyang. Kucing goyang. Tunas titiang majeng ring semeton. Niki santukan Bapak Bupati sampun deket niki. Nggih. Ledang semeton titiang mriki tun jebos. Sing, sing, oke, oke. Niki mangda kamargiang niki pagar betis niki ring ajeng niki. Oke, menuju ke pura, pagar betis. Nika ibu-ibu titiang, semeton titiang. Eh, penabuh, penabuh. Gun, gun. Adi tuun. Oh, sik, sik, sik. Ulang, ulang, ulang. Eh, bapaknya. Sik, sik. Kena prank, Pak Adang tuh, Pak. Uli ija ya? Hah? Uli ija. Iya. Di-prank. Ada. Sing nawang masak gaul. Prank. Masa balé kok pragat mau masang ring tuh. Prank, prank. Sing nawang prank, iki. Apa? Anu ngejang dulu, ngejang besi, anu prank ada. Prank. Oh, prank. Halo, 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 halo. Mau baris, mau baris. Eh, boleh, Pak. Siap, gerak. Ya, siap, gerak. Mriki, mriki, mriki. Mriki, mriki. Saking mriki, ajeng mriki. Langsung mriki. Mriki, Pak Jajan. Tan, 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 mriki, mriki. Apa marga sari? Warga sari. Yan anu sané kéné, yan mayadnya mara warga sari. Yan anu sané kéné, lereng mantep. Pupuh, cuman. Pupuh, oh. Ada ngeden awak bisa. I Cétrong sedeng ngurimi. Pantunnyané sampun kuning. Yén malu. Aku. Jerih, jerih, liwat jagatipun. Ini pupuh apa sih ini? Campur sari tadi. Artinya warga sari. Sini pupuh, sinom, sinom dasar. Iya lah. Ngeden awak bisa. Depan anaké ngadani. Giginané buka sampah. Buka nyampah. Sing itu sing giginané buka sampah. Giginané buka sampah. Sing itu. Tengok ye cara sapudo. Itu. Bagus, gini. Bungut cicing, apa ini, Pak? Ini cara mantan dugul, sih. Terus gue begini gitu, lantas belum. Kali gitu. Dong ada awak bisa. Terus nggak sih bisa-bisa? Dong ada awak belok, pang paling bisa nih. Debang anaké ngadani, debang anak ngadani bojog lah ibu. Nemen aja. Geginané cleaning service, bukan sampah, terus nyampat, weh. Minimal ngelap. Oh, cleaning service. Apa? Ini mau punya. Tidak punya, ini mau punya. Nanti ini. Dia lagu nak gitu, sing gitu. Nanti, nanti kan mau punya. Iya. Yang jangan, nanti jangan. Apa? Ibu mau ngayah, dan ibu ngayah. Uli bulan, cang terus jumah. Ya pin sing ngebayang, ingetan yang lagai maya. Yan sing ada nak maya, payu cai tu sing ama. Oke, kok ini zamannya lagu jadi sih gitu zamannya. Iya. Ané nagih sing mapilih, walé dikenané pamrih. Ané ngayah, ané campak ketepak ngayah, wiré dikenané. Ah, iya. Dikenané. Bunga. Sing gitu. Ané campak ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Nah, kalau cai. Nah, kalau cai kaki. Ini kemau. Lihat dong. Ada di satuan gending itu. Satuan gending, nah, fenomena ané sing nagih. Ané sing nagih, ané nagih. Ané nagih sing mapilih, wiréh dikenané pamrih. Artiné yén ci dot nagih dadi apa? Sing mapilih karena kena sing pamrih. Ané. Ané. Siapa? Niki, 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 niki. Wih, dilengkapi sih. Ané. Ané, ané nagih sing mapilih, karena dikenané pamrih. Ané campak pangayah, bani nolak pasti kebenyah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngupingin kadén Betara. Ada kerawang nih, kerawang. Adi kembang sih. Sing, lén. Kelakuan. Dah gending sesuluh idup, kadang liu nak nagih. Judulnya apa? Apa? Ngiring Pakayunan. Ngiring Pakayunan. Asal bu ngiring, pakayunan ngiring, ngiring. Oh. Sing kayu. Berarti ini jalan dong. Ngiring. Kemiring ada ya. Ada, niki sampun rauh inggih. Semua niki dulu. Ngiring. Nggih, ampura siap. Penyemak panggul. Yén rauh, nggih. Ini lah. Ciriné kéné, nggih. Cicing dong. Sing, ambulan ni cicing, lén. Ingat. Oh, cicing kan ngenah, ngenah. Yén cicing nepuk tamu teka, ya. Yén nepuk tamu biasa di sekala. Udah tamu, yén bos teka. Udah bos, yén nepuk kéné pada nak nang liak. Oh, nang liak, peteng das lemah, yén ngaba desti, cetik bebais. Sandiakala. Sandiakala, ingat. Oh, sandiakala. Makanya ada satu raksasa Hiranyakasipu. Oh. Man penuguran Ida Sang Hyang Betara Basupati sing mati lemah, sing mati peteng. Itu mati. Sandiakala betén cacapan umah. Wih, dadong sama ngomong sekarang. Ini buat dadong ya. Kan sing ngoyong di sandiakala di betén cacapan. Apa artinya? Dia nulung pemupuké besik, no, nasi. Halo, dia nek peteng jam 12 munyi cicing. Dia munyi cicing. Oh, ngulon. Ngulon. Wih, ada nang mati di luar. Lain munyi. Dia. Ambulan, yo. Oh, kowe mati kremasi apa? Nah, niki. Pasti ada. Ada. Ini ulang mangap meneng-meneng kauh telung ni, Bu. Iya. Dong mara lengkap raga. Iya. Wong mudeng beli melem. Langsung buka. Macam-macam ini ketawa. Iya, iya. Kali rupanya. Masa? Oh, kulit tiga gundul. Tadi udah gundul. Guru halus tuh. Lah, tegal gundul. Wong ngoci beli kerobot. Tegal gundul. Oh, gitu. Itu kata gitu. Iya. Kalau cara jani raga mayadnya. Iya. Engkén dasar mayadnya. Angkala nyangkep né madan tri pramaning karya. Ada né madan nang lembadané, Sang Yogi Suara. Yogi Suara. Pinaka pangrajeg yadnya. Iya. Ada Sang Yayan Jemana. Oh, Sang Sulinggih sané muputang minakadi wénten yadnya. Saja. Ada Sang Nini Wedya, para tukang ané wikarna ring daging carca bebantenan, angkala né tetelu harus ada. Ada nak muput, nak mayadnya sing ada. Sing idang mayadnya. Sing jangkep. Ada nak mayadnya, ada nak ngaé banten, né muput sing ada sing masih idang jangkep. Ada nak mayadnya, né muput, ada nak ngaé banten, sing ada sing masih idang jangkep. Apin ada ketelu to, nak pamuput ada, mayadnya ada, tukang banten ada. Ngalih sing ada, sing masih idang ngigel. Oh. Tuh, ini perlu, makanya bergaullah di sekala pang ngelah nyama braya. Nah, angkala dia kalau perlu nyama braya, angkala orang pesayak ikan, papa nahan braya jana. Jadi gede. Weh, anak aku banyak tukar kan ikan. Sing kesayak ikan. Orang ni anak aku banyak. Kesayang. Sing perlu kesayang ke dia. Tapi kesayang, kesayang itu kena diubah. Kalau apa orang? Sastra nih ya, kesayang ikan. Oh, kesayang apa sastra? Sing. Sing, itu ada, umah apa sastra sayang. Sing. Sastra maosang kesayang ikang bapa nahan prayojana. Idup di gumi sing ja ngalih kedua kenoken, idup di gumi sing ngalih kesugihan noken, apa né penting? Apa? Penyama braya, prakanti, pasawitran, keluarga, né paling utama. Sudah di kanan arep ring kelekoyan pejah. Apa artinya? Apa artinya? Belum sih, belum di kanan. Sudah di kanan arep ring kelekoyan pejah. Apa? Apa? Ilang apa badan kesugihan? Ngiring, ngiring. Nah, ngiring. Ngiring jebos, jebos. Ya, sudah ngiring. Mas dewek, mas dewek, mas dewek, beli. Hadirin yang berbahagia, dengan demikian maka dimulailah seluruh proses acara penandatanganan prasasti. Bupati Gorontalo memasuki Gorontalo. Jangan Bupati Gorontalo. Bupati Badung. Bapak murdaning jagat Badung, pinaka panglingsir pasek Bali. Oh, pasek Bali. Pak Nyoman diri, Nyoman Sengak kan beda tipis lah. Banyak Nyoman Nobel. Bisa. Ketut ngokit. Ketut ngokit. Ketut sokir. Ketut sokir Adi Suyana. Apa ini kan bangkit? Ini perlu kita ada lupa. Iya kan, jadi zaman itu liu nah. Kalau nah jadi nah liu sampah kadang ada sing mau guna, kadang sing berkiprah. Liu nah sampah yang ada terlalu. Ya kan? Ada. Hah? Jagung, jagung, jagung. Ini tapi, Pak. Oh, pasukan kebun dulang mangan. Makanya biasa nih pasukan berangkat ke Poregan. Poregan. Pasti ke Poregan. Iya, ini ke Poregan. Kan bener nih, kan? Yang sing berangkat malu urusannya malu menjaga. Ini nggak bisa berjam-jam gini bisa di Poregan. Oh, ingat lah. Ingat lah deh. Apa jalur random? Ingat. Layah, pasang layah, gitu nah. Layah ke pasang. Tangkalan yang terus munyi mara yang meyaknyo kengken rago dadi. Ingat. Kengken rago kebisan idang atau rayah dadi dulang mangap rago bisa dulang mangap cuma kayak. Tangkalan nanti meyaknyo tu misi meican-ican, mengicang-kicung. Kemudian dasarnya mengicang-kicung. Karena lain bukan masalah ada aja. Ane badan meliang-liang, rikala yaknyo suba ngidang memargi antar, rago itu meliang-liang. Nah, jadi nanti yang banyak misi loudspeaker yang belum menteri sanyo. Jangan sekat kopinya bercampuran kampung. Makanya Bali kok rajin-rajin jadi menteri sanyo, rajin nak Bali ini apa loudspeaker rajin. Maksudnya ini? Cangkungnya nih, karena 1 tahun mesti ada kayak pulang kampung nih. Pulang kampung ya? Mau winten nih makanya di mangku tuh. Hah? Mau gitu jago, wom, jam 6 langsung sekamaran ke pura, ke di pura jago. Ini Menteri Sanyo ternyata amplifier Menteri Sanyo. Masa ada gini? Ukur pemangku nih sing ngenah di pura. Purane mah kok makancing lu. Makancing? Lung, tenang, wong kancing bengkot, bengkot loudspeaker pecok nanti tiap semengan tengahi sanyo rajin saja ya berarti iya selamat tuh. Tapi kan jadi apa ngono bodoh tuh. Nggih. Yen semengan ngono nunun murid. Gus, Gus, bangun Gus, Trisanyo kok munyi Gus. Oh, nunun murid. Tengah ini. Ya, tengah ini ngono ngomong tukang laut. Bapak, laut bangun Pak, Trisanyo kok munyi kok. Oh, tanya nah, ngono nak mandus. Eh, deh, deh, mandus deh, buat Trisanyo kok munyi deh, bejam dong deh, gitu mandus. Jadi cuma canggih besen kena dari Trisanyo. Main kan? Longnya covid. Kan loudspeaker covid. Oke. Oh, ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bapak Bupati Kota di Jagat Badung. Kalau ngalor di tetangga ini naik 180 kan ya. Sampun ledang sane nonton, nyaksi, ping kalih. Sampun ican, lima tangane. Satu, kena. Datang saja kita. Cik, lo cara cik, lo lah. Lingsir Sang Maraga Siwa sekala. Siwa sekala. Anene bentuk Betara Wisnu munggah. Ida Sang Hyang Giri munggah. Gunung. Gunung. Gunung air ne ada konsep negara gunung tuh. Ini aksara munggah, tuh, aksara munggah ini. Aksara tantra. Tantra. Ini poleh-polehan nih. Ketara apa tantra ini? Tantra. Ketara apa? Jangan lepas ini. Wah, mana ini, Bapak? Tentara. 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 Yang pidana orang tentara. Ayo, Om Swastiastu. Rahajeng wengi, kaping ajeng Sang Maraga Suci, Ida Anak Lingsir, napi makasami Ida Pandita, Empu, Ida dahat kusumayang titiang, makasami lanang istri. Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung, pinaka panglingsir pasek, sabali sane dahat mustikayang titiang, taler panglingsir pasek makasami guru, sareng sami sane sampun prasida ngiring titiang ngudya. Trembone niki sampun ngawit 30 menit sane sampun lintang. Kewanten inggih penaur dereng wenten. Wau niki nah perjanjiane wantah 1 jam, satu lebih 30 menit. Punapi ya Bapak Nyoman mantuk. Nagihan malih 5 juta manten. Oh, sampun kesemila nika narik. Oh, ci, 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 beli mantuk, ci. Ya, ci, ngomong. Nah, nah, ci. Ada guru, nah, ada juga. Sebutan panglingsir Sang Maraga Wikan, guru, guru pasek. Guru makasami. Yang Mangkin sekolah libur, gitu, umurnya. Nah, ini lah ngomong. Oh, saya tuh, Pak. Bebas, ya, bisik gitu, Nyoman. Nah, nah, nah. Nah, ini, nah, ini beli batuk, ini beli batuk, ini ngomong. Nah, nah. Cang sing bani munyi, buung aspal jalan. Nah, ini ngomong, ini batuk. Ini tadi, tapi sampun kota dengan titiang, Bapak, polisi, pasok. Sekali, niki nak wénten yadnya, utama yadnya, wénten upakara lan upacara. Nah, nah, punika ring sajeroning kabaosan guru titiang, wénten kabaosan Ratu Satyam, Sundaram, Siwam. Satyam, Satyam, Siwam, Sundaram. Sundaram, punika ring sajeroning yadnya sampun. Satyam sampun mati. Mati, bukan kejujuran sampun, niki Sundaram, kesenian. Nah, napi nika? Nah, ampura titiang nunas lugra ping banget. Niki negepin sapunapi kawéntenan nyaman-nyaman titiang yén sampun inggih punika. Ampun, yuk, ini, ampun, yuk, ini. Bé, Bapak. Bé, ini, bé, bé, semua. Gitu. Sing dadi gitu. Aja liu, ini sing kuangan. Ayo, ayo, ayo. Sing gitu sing. Tenang, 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 tenang. Ampura, titiang atur tiga ke bawah. Gini, gini, gini. Sing dadi gitu, sing dadi gitu. Nah, mungkin ada paica tunas. Ini gitu, aku nagih adane. Nah, beda, ping. Murdaning jagat Badung, pinaka panglingsir pasek, mangda wénten babaran dharma wacana samatra, nangkepin, nyangkepin kawéntenan yadnya, raris wénten paica, nggih. Mas, malih bos, wénten malih kayun Bapak Mapico, malih lurus. Bapaknya siapa? Tenang, Bapak bos siap. Oh, oh. Suaré udah siap. Anggon kelokin bunga. Nih, terus. Perangkat tuh koné malu. Oke, nah. Sing kéné, nah, sebenarnya cang jeg nyesel, no. Apa nyeselnya? Dan jujur, Pak Bupati.